Molwch yr arglwydd, medde'r salmydd, molwch chwiweision yr arglwydd, bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan ac hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foriannus. Gwyddiwn. Diwrnod i'w ddathlu yw'r Sul, diwrnod cyntaf y creu, diwrnod buddugoliaeth Iesu, diwrnod rhodd yr ysbryd glân, diwrnod cyntaf, wythnos newydd. Arglwydd cymorth ni i ddathlu'r dydd hwn, i lawenhau yn rhyfeddod dy gread, i ganfod bywyd newydd yn Iesu a'i roddion, i sefydlu'n golygon ar dy ffordd di i'r wythnos sy'n dod, i fwynhau bod yng nghymdeithas ac addoliad dy eglwys di. Diolch arglwydd am y dydd dathlu hwn. A'r efyn cyntaf bore yma, cyfeithiad o waith George Herbert. Caneuon ffydd 39 o Caned Pawb o 4 ban y byd. Darlleniad o'r Efengylau bore yma, Efengyl Ioan, y 5 benod, Iesu gyda un o'i wirthiau Iechau. A tro yma, Iechau y dyn wrth y pwll. Ioan, penod 5, ar adnod gynta. Ar ôl hyn, aeth Iesu fyny Jerusalem i ddathlu un o wyliau'r Iddewon. A mae yn Jerusalem wrth borth y defaid, bwll a elwir Bethesda yn iaith yr Iddewon, a 5 cyntedd colofnog yn arwain iddo. Yn y cynteddau hyn byddai tyrfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chloffion a phobl wedi eu parlysu. Yn ei plith yr oedd dyn a fi'n wael ers 19 mlynedd. 19 mlynedd ar hugain, pan welodd Iesu ef yn gorwedd yno, a de allai fod fel hyn ers amser maith, gofynodd iddo, a wyt yn dymuno cael dy wella? Atebodd y claf ef, Syr, nid oes gennyf neb i'n gosod yn y pwll, pan ddaw cynnwrf i'r dŵr. A thra bydda fi ar fy ffordd, bydd rhywun arall yn mynd i mewn o'n blaen ni. Meddai Iesu wrtho, cod, cymer dy fatras a cherdda. Ac yr unwaith yr oedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatras a dechrau cerdded. Yr oedd yn saboth y dydd hwnnw. Dywedodd yr Iddewon felly wrth y dyn oedd wedi ei echau. Y saboth yw hi. Nid yw hi'n gyfreithlon i ti gario dy fatras. Atebodd yntai hwy. Y dyn hwnnw am gwellodd a ddywedodd wrthyf cymer dy fatras a cherdda. Gofynasant iddo,
Pwy yw'r dyn a ddywedodd wrthyt cymer dyfatras a cherdda? Ond nid oedd y dyn a'i achawyd yn gwybod pwy oedd ef, oherwydd roedd Iesu wedi troi oddi yno, am fod tyrfa yn y lle. Maes o law daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella. Paid â phechu mwyach, rhag i rhywbeth gwaith ddigwydd i ti. Aeth y dyn i ffwrdd a dywedodd wrth yr Iddewon mai Iesu oedd y dyn a'i gwellodd. A dyna pam y dechreuodd yr Iddewon erlid Iesu, am ei fod yn gwneud y pethau hyn ar y saboth. Ond atebodd Iesu hwy, a mae fy nhad yn dal i weithio hyd y foment hon, ac rwyf yna yn gweithio hefyd. Parodd hyn i'r Iddewon geisio yn fwy byth ei ladd ef, oherwydd nid yn unig yr oedd yn torri'r saboth, ond yr oedd hefyd yn galw Duw yn dad iddo ef ei hun, ac neu wneud ei hun felly yn gydradd â Duw. Fe bendith Duw ar y darllen o iair. Amen. Gewn ni offrymyn gweddïau. Gweddïau fel eglwys, dros yr eglwys a dros y byd. Gweddiwn. O Dduw ein tad nifol, ymgrymwn o'th flaen fel arglwydd bywyd. Ti yw creawdwr bywyd, ei gynhaliwr a'i waredwr. Ond i ni dy blant sydd o ddydd i ddydd yn ceisio meistroli'r grefft o fyw, rwy ti hefyd yn arglwydd bywyd, bywyd yn ei gyfanrwydd, ac rwy ti yn hawlio ein hyfuddod bob amser. Does un lle y medrwn fynd, does un dim y medrwn ei wneud, does un peth y medrwn fod, sydd yn ein gosod y tu allan i gylch dy arglwyddiaeth di. Dduw Tregarog, cyffeswn ein hanelyngdod ger dy fron. Os dywedwn ein bod yn ddibechod ar ydym yn twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, a mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Mae ein bywyd yn lloches esmwyth i feddyliau anheilwng, i deimladau anheilwng, ac i ddymuniadau anheilwng. Pan ystyriwn ein bywyd ein hunain, deuwn yn ymwybodol o'n pechodau, a cheisiwn dy fyddeiant di. Felly wedi cyffesu ein pechodau yn edifeiriol, ac mewn ffydd, gofynnwn i ti ein nerthu a grym cynhaliol dy ysbryd glân, mwyn i ni fynd oddi yma i ddwyn ffrwyth teilwng o'n hedifeirwch. Gweddiwn dros y byd o'n cwmpas, a'r bobl sy'n ymwneud â ni o ddydd i ddydd. Dywed y salmydd fe gynnal yr arglwydd pawb sy'n syrthio, a chodi pawb sydd wedi ei darostwng. Ein tad, bendithia a chynnal, pawb sydd mewn dryswch meddwl. Pawb sydd â llawer mwy o gwestiynau nag o atebion. Cofiwn am y rhai nad ydynt yn cael llonydd gan demtasiynau, a rhai sydd yn byw mewn arswyd o fethu eu concro. Y rhai sydd â'u calonnau yn fryw a'u llyged yn llaeth. Cofia rhai sydd yn bryn o fwyd, a rhai sy'n dioddau oherwydd trychinebau naturiol, a rhai sy'n dioddau oherwydd creulondeb pobl at ei gilydd. Cadw rhai sy'n cael bywyd yn hawdd rhag balchder, a rhai sydd yn cael bywyd yn anodd rhag digalondid ac anobaith. Cofia rhai sy'n edifar am bechodau'r gorffennol,
a rhai sydd yn ofni'r dyfodol. Bendithia rhai sydd mewn pembleth meddwl, mewn poen corff, neu mewn pryder calon. Gweddiwn dros yr eglwys. Gweddiwn dros deulu aelodaeth Eglwys y Crwys, a phob un sydd mewn unrhyw ffordd yn gysylltiedig â hi. Bendithiad y eglwys yn ein gwlad a thrwy'r byd. Adfywia ei sêl, adnewydda ei ffydd, ac adfer ei hyndeb. Trwy adnewyddiad yr ysbryd glân, glanha, pura a chryfhahu, iddi fod yn foddion effeithiol i'th fwriadau di. Ro yw holl aelodau ymdeimlad o gyfrifoldeb i rhannu efengyl Crist ag eraill. Cofia rhai trwy'r byd sy'n cael ei herlyd am ei ffydd yn Crist. Amddiffyn a gwrola hwy i sefyll yn gadarn yn y ffydd a roddwyd unwaith i'r saint. A chymorth hwy i faddau yw herlydwyr. Offrymon ein gweddiau distaw personol. Cyflwynwn i Dduw y bobl hynny sydd yn rhannu ein bywydau. A rhai sy'n ymwneud â ni o ddydd i ddydd, boed yn bresennol neu trwy unrhyw gyfrwng. Cofion yn benodol am y rhai sydd yn mynd trwy gyfnod anodd a thywyll, a rhai sydd yn dioddau yn gorfforol a'r rhai sydd yn byw gyda nhw, yn gweinidogeithi iddyn nhw ac yn gofalu drostyn nhw. Diolchwn i Dduw am y rhai aeth o'n blaen ni yn y ffydd, sydd bellach a'i gyrfa wedi gorffen a'i gweledigaeth o'i harglwydd yn weledigaeth berffaith. Yng nghwmni'r cwmwl tystion hynny, offrymon ein gweddiau, gan ei huno nhw ar eglwys fyd eang, a gan ddefnyddio'r ffurf o weddi a roddodd Iesu i'w ddilynwyr cynta. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy'n ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, beth yw'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ar ymyn nesaf 24 o ganeuon ffydd o caned fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd. Yn enw Duw y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. A benod na, Iwan, penod 5.
hanes yr iachau wyrth yna wrth y pwll. Cymer dy fatras a cherdda. Mae'r geiriau yna yn go gyfarwydd i ni gyd, mae'n siŵr. Ond mae'n wyrth rhyfedd iawn pan ych chi'n meddwl amdano fe. Cefnir yr holl beth, mae Iesu yn mynd i Jerusalem adeg gwyl. Dyn ni ddim yn gwybod pa wyl, ond mae'n amlwg bod yna dyrfa yno am yr ddinas yn brysur. Ac wrth i nhw byrth y ddinas, i nhw byrth hynafol Jerusalem, mae'n debyg oedd yna bwll. Porth y defaid, pwll Bethesda, ac yn Hebraeg, lle gras. Mae hynny yn golygu lle gras. Ac os gallwch chi dychmygu rhyw sefyllfa tebyg ar hyn allwch chi weld neu ddychmygu yn digwydd yn Lourdes y dyddiau yma, lle mae yna tyrfaoedd yn ceisio iachad. Mae yna gloffion, mae yna pobl yn tyrru yno am wahanol resymau. A pan mae pobl yn ybyddus i gael unrhyw fath o iachad, yn aml iawn, fe newn nhw unrhyw beth. Felly gallwch chi dychmygu gwthio a'r gwasgu sy'n digwydd yn y lle yma. Achos mae'n debyg bod gan y pwll yma rhyw rinweddau iachusol a mae pobl yn ceisio ymdrochi ynddi. Mae'n ddarlun digon trist os gallwch chi yn eich meddwl dychmygu'r sefyllfa. Deillion, cloffion a phobl wedi eu parlysu, mae Ioan yn gweud. Deillion, cloffion a'r claf o'r parlus, hynny yw pobl gwrthodedig yr hen fyd, y pobl oedd y tu allan i gymdeithas cyffredin y ddinas. Hefyd, cyfnod lle oedd dioddefaint y bobl hyn yn cael ei ystyried gan lawer yn rhyw fath o gosb gan Dduw, neu ryw farn arnyn nhw oddi wrth Dduw. A dyna un o'r heresiau, y camgymeriadau, y camsyniadau hynny dath Iesu i frwydro yn ei herbyn, bod dioddefaint yn rhyw fath o ganlyniad i bechod, neu bod dioddefaint yn rhyw ganlyniad i farn Duw am ryw weithred. Y syniad yna yn bodoli, ac o ganlyniad llawer o bobl hyn yn bobl digon trist i golwg. Does neb yn galw allan am Iesu. Does neb yn gofyn yn uniongyrchol iddo fe am ryw fath o iachad. Mewn llefydd eraill yn yr Efengylau, mae pobl yn gweiddi allan ac yn ceisio cyffwrdd ar Iesu, ond sy'n byd fel yna'n digwydd ym hyn. Ond mae Iesu yn mynd at y dyn yma, sydd wedi bod yn dioddau am 38 o flynyddoedd, a mae'n gofyn iddo fe, os yw'n dymuno iachad. A'r pwll yma, pwll Bethesda, am hwnni, os gallwch chi dychmygu ryw fath o faddon spa, jacuzzi, whirlpool. Rywsut oedd y dŵr yn cynhyrfu o dro i dro, a pobl yn ceisio ymdrochi yn y pwll yma. A pan mae Iesu'n gofyn i'r dyn os yw e'n dymuno cael ei iachau, mae'r dyn yn syml yn esbonio ei broblem. Mae'n dechrau esbonio bod y dyfroedd yn y pwll yn cael ei cynhyrfu, a dyna'r adeg mae'n debyg oedd ar iachau i fod i ddigwydd. Ond pan bo'r dŵr yn cynhyrfu, does ganddo fe neb i'w osod yn y dŵr, i'w helpu mewn i'r dŵr. Mae'r ffenomen yma o ddŵr yn iachau, dŵr yn glanhau, mae'n perthyn i gymaint o grefyddau trwy'r byd. Galluoedd nentydd, enghraifft, nentydd iachusol. Mae hwnna'n draddodiad sydd wedi bod yn yr Eglwys Gristnogol yn y Gorllewin ers y dechrau. Roedd yr hen Geltiaid yn edrych ar llynnoedd a nentydd ac afonydd fel lle oedd y diwiau yn trigo ac o ganlyniad bod nhw'n sanctaidd a bod yna ryw alluoedd rhiniol yn perthyn iddyn nhw. Gyda'r ffenomen yna yn bodoli, mae'n ddigon rwydd sylweddoli sut oedd pobl yn dehongli ar awydd i fynd at ddŵr, i fynd at rhywbeth rhiniol fel hyn i geisio iachau. A mae rai llawysgrifau diweddarach, mae'n debyg, o Efengyl Ioan yn cyfeirio at y ffaith bod angel yn dod yn ymddangos ac yn cynhyrfu'r dyfroedd o dro i dro. A'r cynta i'r dŵr, mae'n debyg oedd i brofi iachad. Ond sy'n beth am hynny, meddyliwch am y beth fel rhyw fath o drobwll yn y dŵr. A cyw o bobl yn ceisio rhithro yr un pryd, rhai'n cael ei sathru dan raid am hwnni, a'r trian yma, mae'n debyg, methu symud am bod ganddo fe neb i'w gario
at y dŵr a'i roi yn y dŵr. A mae'n rhywbeth rhyfedd iawn ynglyn â'r sgwrs rhwng Iesu a'r dyn. Mae Iesu'n gofyn iddo fe, wyt ti'n dymuno cael dy wella? A dyw'r claf ddim yn rhoi ateb syth iddo fe, dwi ddim yn rhoi ateb straight iddo fe. Ond mae'r dyn sy'n dioddau yn dweud wrth Iesu yn hytrach, Syr, nid oes gen i'r neb i'n gosod yn y pwll pan daw a cynnwrf i'r dŵr. Ac mae Iesu wedyn yn newid tacteg. Dwi ddim yn trafod, wel, os rhywun yn gallu dy roi di yn y dŵr, dyw Iesu ddim yn ei gymryd at y dŵr. Iesu yn newid tacteg yn hollol, ac yn ei gael y geiriau neu'r anogaeth syml yma, cod, cymryd y fatras a cherdded. A mae'r dyn yn neud hynny ac yn cerdded i ffwrdd. Sylwch, does dim ymateb llawen, dyw'r dorf ddim yn gweiddi, sneb yn torri allan i foli Duw, mae'r claf, hyd y gwyddo ni, yn ôl Efengylion, yn gweud i byd. Ac mae'r holl digwyddiad yn gorffen yn rhyfedd o sydyn, gyda Ioan yn dweud, yr oedd yn saboth y dydd hwnnw. Yr oedd yn saboth y dydd hwnnw. Ac os dilynwch chi'r adnodau bymryn yn hirach, mae'r stori'n troi yn fwy rhyfedd byth. Mae'r Iddewon lleol yn troi lan. Maen nhw'n cyrraeddu'r claf, cwyno am y ffaith bod e'n cario ei fatras, cario ei wely ar y saboth. Ac os allwch chi dychmygu'r Iddewon yma, criw mach sy'n dod, bod y dyn yma wedi cael ei achau, dyn ni'n gwybod os o'n nhw'n gwybod am ei gyflwyniadau cynni, ond y peth sy'n ni'n pigo nhw, a beth sy'n ni'n cythryddo nhw, yw'r ffaith bod e'n cario i fatras ar y saboth. Sech chi yno, mae'n siŵr gallech chi gweld y bobl hyn fel, os maen nhw chi, y Jobsworths. Rhywbeth tebyg i warden traffig sydd ddim yn dangos unrhyw synwyr cyffredin. Mae rhywbeth mawr wedi digwydd, ond mae'r manylion bach, pigion y manylion yn bwysig i'r bobl hyn, ac i'r grŵp bach hyn. Y dyn ma'n torri reolau caeth y saboth, ynghylch gwaith, ynghylch ymdrech corfforol. Ac yn hytrach na synnu a rhyfeddu bod y dyn ma wedi cael ei achau, wedi 40 awd o'i fywyd, wedi i barlysu, maen nhw'n gweld cyfle i feirniadu. Maen nhw'n gweld cyfle i ladd ar y dyn sy'n gyfrifol. Ac mae Iesu yn dod o dan y lach. Am i fod Ioan yn dweud, am i fod e'n gwneud y pethau hyn ar y saboth. Ac mae'r beirniadu hynny yn troi'n erlyd pan mae Iesu'n datgan, mae Iesu'n mynd un cam ymhellach, a mae fy nhad yn dal i weithio hyd y foment hon, ac yr o'i finnau yn gweithio hefyd. A hwnnw yw'r dasguddiad sydd yn wir cythryddo'r Iddewon. Ni'n darllen parodd hyn i'r Iddewon geisio'n fwy byth ei ladd ef, oherwydd nid yn unig yr oedd yn torri'r saboth, ond yr oedd hefyd yn galw Duw yn dad iddo ef ei hun, ac yn ei wneud ei hun felly yn gydradd â Duw. Dyna'r heresi mwyaf. Wneud Iesu a wneud ei hunan yng ngolwg rhain yn gydradd â Duw, ac unrhyw iddew monotheistedd uniongred yn ystod y cyfnod yma, roedd y syniad yna yn anathema. Mae'r bobl yma sydd yn rhoi pwysau mawr ar gadw'r cyfreithiau yn yr achos yma, cadw'r saboth. Ni'n cael adleisiau o bosib o'r hen sabateriaeth oedd yn bodoli ynghylch angydffurfiaeth yng Nghymru blynyddoedd yn ôl, cadwraeth y Sul mor bwysig. Ond i'r rhain, roedd yr rheolau yn fwy pwysig na gweithred o ras, neu gweithred a ddyle bod yn weithred o lawenydd a iachau. Yn y wyrth yma, pan ych chi'n darllen trwyddo fe, a wahanol i'r rhai o'r gwerthu eraill, does dim llawenhau. Does dim diolch i Dduw. Dyw'r dorf methu gweld llaw Duw yn y cyfan, a gogoniant llaw Duw yn y cyfan. Yn lle hynny, i ni cael darlun o grefyddwyr yn ceisio baglu Iesu, yn chwilio am esgus i'w baglu, yn chwilio am reswm i'w feirniadu, a chael gwared
arno fe. A mi allwch chi dychmygu y grŵp bach yma o Iddewon sy'n pigio ar y dyn yma sydd wedi cael ei achau. Mwy neu lai yn dweud wrth un, wel, mae hwn wedi mynd yr i bell y tro yma. Mae hwn wedi gwneud ei hunan gydradd a Duw. Ac o'r fan yma ymlaen, mae Gweinidogaeth Iesu yn dechrau rhannu pobl. Y rhai sy'n ei dderbyn a rhai sy'n ei wrthod. Ac o hyn ymlaen, mae'r ymgyprys gyda iddewiaeth, uniongred, ceidwaid y gyfraith, os maen nhw chi, yn dechrau yng Gweinidogaeth Iesu. I chi a fi bore yma, wel, darn syth ar adnabyddus i ni gyd, fi'n siŵr, ond mae yna wersi pwysig i'w dysgu o'r wyrth yma. Y cynta am hwn yw bod yna beryg yn aml iawn i ni golli golwg ar y gwirthiol. Roedd y dorf yma yn gwbl dall i'r daioni oedd yn digwydd. Roedd nhw'n gwbl dall i'r daioni oedd wrth raidd y gwella. Ac i chi a fi yn aml yn ein bywydau, i ni'n brysur, mae'n meddyliau ni yn rhoi arall. Ac mae yna duedd, neu mae yna barodrwydd i golli golwg ar y gwirthiol. Bod y gwirthiol yn digwydd i chi a fi yn ddyddiol. A benedithion bychan hynny sy'n dod i'n rhannu i ni'n dewis peidio i cydnabod, i sylweddoli, diolch i Duw amdanyn nhw. A bod yna beryg, bod yna duedd ambell waith i ni fod fel y grŵp bach yma o Iddewon dath mewn i'r sefyllfa i edrych ar y manylion dibwys ac i anghofio a bethau mawr, a darlun mawr. Neu bod yn sylw ni'n cael ei denu i sylwi ar y pethau anghywir. Roedd rhain yn gwbl ddall i'r ffaith bod Duw ar waith. Ac mae hynny yn gallu digwydd i ni yn aml wrth i ni gael meddyliau, wrth i ni ddisgwyl mewn Duw ymateb neu gweithredu mewn un ffordd arbennig. Hefyd, mor aml i ni methu sylweddoli neu ymgyffred presenoldeb Duw mewn digwyddiad. Neu mae rhywbeth yn digwydd, ac yn ni'n dewis peidio gweld Duw neu llaw Duw yn y cyfan. A'r her i chi a fi fel Cristnogion yn aml yw sylweddoli bod yna beth yn digwydd i ni'n mewn bywyd. A bod Duw yn rhan o'r digwyddiadau hynny. Yn aml iawn i ni'n hollol anymwybodol o'i waith, o'i bresenoldeb. Ond mae yna adegau eraill pan ni'n gallu gweld arwyddion o dyfiant, iachad, llawenydd, maddeiant. A'r her i chi a fi yw cael y llyged hynny i weld llaw Duw ar waith. Ac yn ola, daioni Duw ddim yn ddibynnol ar ein hymateb ni iddo fe. Fel wedys i, does dim moliant, does dim diolch yn y wyrth yma, ond hynny mae Duw yn neud ei waith. Ac un o fendithion mawr yn ffydd ni yw bod Duw, ein difaterwch ni, ein amharodrwydd ni i ddiolch a'i gydnabod fel rhan o'r pictiwr, dal yn gweithio drosto ni ac yno ni. A mae fy nhad yn dal i wneud ei waith, mae Iesu'n dweud fel hyn. Duw ddim yn ddibynnol ar ein ymateb ni iddo fe, a Duw ddim yn ddibynnol ar ein dealltwriaeth ni ohono fe chwaith. Mae yno yn gwneud ei waith. Felly bore yma, ambell waith mi all bywyd fod yn un donog. Yn wedig yn ystod cyfnod fel hyn, pan mae pob diwrnod i lawer o bobl yn edrych yn union yr un peth. Yr her i ni yw gweld llaw Duw yn y cyfarwydd ac yn yr annisgwyl. Gweld y gwirthiol yn y dyddiol, achos yn ddyddiol mae yna wirthiau bach yn digwydd yn y bywydau ni. A sylweddoli, nad yw Duw yn disgwyl i ni ddeall y cyfan. A bod ddim wedi cael ei gyfyngu i'n dealltwriaeth ni o'n bywydau bach ni. Gwirthiau iachau. Duw yn cynnig ei ras. Duw yn gweithio mewn ffyrdd annisgwyl. Ein parodrwydd ni ambell waith yw troi llyged all i'r hyn sydd yn wir digwydd. Dwi'n diolch am ei gweddi. O ddiwentad, cynorthwyo ni i weld y lawdi yn ein bywydau pob dydd. I sylweddoli mai ti sydd y tu ôl i'r bendithion bach hynny i ni'n cymryd mor ganiataol. Geiriau gan bobl eraill, i gweithredoedd drostom ni neu gyda ni,
Cynorthwyo ni beidio ag edrych ar y manylion bach, ond i ni sylweddoli dy fod ti yn rhan o'r pictiwr mawr. Gweddiwn yn enw Crist. Amen. Yn hefyd ola bore yma, 205 yn haneuon ffydd, dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Ac i ddiweddu, moliant i Dduw y Tad a'n creodd ni, moliant i'r Mab, yr Iesu a'n prynodd ni, moliant i'r Ysbryd Glân am eiddoniau i ni, o drindod sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn tangnefedd, i garu ac i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Dduw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chi, y dydd hwn ac yn dra gywydd. Amen.